Радіо Каїтро. Мать за камарата, черта. Вставай, черт, нігди не спи. Ніє нігди на шкоду. Окамжите слез долу, ти дарепний дінохху. Розправка о том, на черти зачну вяжити, аж ніякого увидім. Же вшетко добре. Дзеска вам то моц слушні, принцезно. Кде се тарі залата кочка? Але ай то зле. Мено, годнос. Черт з годності враніка. Чоже? Viděláš? Saras každému vrátí. Ty budeš asi vážně čert. No to bych prosil. Z čerty nejsou žerty. V neděli o 16.50 na Jojke.